Tai takhukrok bukhukrok, bwskangni je ADC chongmari phai tongo, chini bisingo kwbangma kebengmung tongwi mano, chini bisingo kwbangma kheklaima tong mano, kintu chwng thansa ma tongnai. Poilano chini ha bubagrano ang khulumo, tai dangsao tongnai joto okra chakra, chini leaders, tai tinini o lukuthum pandao phainai bubagrani joto sengkrak sengkrakjwk norokno puilano ani khulumma tei hamjakma yapharo. Bui swngo bubagra jekhane thangkhe tamo se borok wng hinai. Ang sanani naio, bubagra hani bwsarokno bwkha bai khe hamjago. Hamjago. Bo kono rajnoitik dol nasikya chini bubagra. Tiprasano, oinano jonogostino bwkha bai hamjakmani bagwino tini o chini Khumulwng motor stand tini Chaklailiya Dukmali bazar porjonto borok thasa wngkha. Kwbangma borok Tipra Mothano swbainani bagwi chaitogwi tongo. O sikangba ang sao, o Tipra Motha mo bubagrani bai swlamjak. Omono kebo swbai maya. Swbaibo maya. Kesenbo khlai maya. Norok social media o nukkhana, khoroksano chini bubagra toktwi kwplama hai khe kwlai tongmani. Bono tubui, koroui bwsa swlamkha. ADC o kaisa kuchuk achukthai achuk rikha. Bidhan Sabha o vote bwchanani hinwi bono bwchariwi aro bo bono jottoni kuchuk podo achuk rikha. Aboni yagulo bono cabinet minister swlamkha. O borok tini bubagrano bo si domki ri sai tongo, map ma sannai. Ang nono sanani naio, nwng tai sat map san phano, tai Tipra Motha nono tisok liya chwng. Nono tisok liya chwng. Nono nangya. Bubagrano teibo kwbangma chini oro bwchajak. Nasing naidi chini siklarok. Chwng borokno neta swlamwi tubui phainai. Nono nangya. Nwng ahai toktwi kwplamno nangya chwng. Onek sorojontro, onek chokranto khlaiwi chwngno Tiprasa bai Tiprasano swkangnani bagwi onek chaitokkha. Bubagrani mwkhangno soknani bagwi kwbangma chokranto khlaikha, kintu Tiprasarokno bubagra hamjakmani bagwi o chokranto bubagrani ganao thangwi maya. Tai kaisa kok, chini tai kaisa kok, Tribal Welfare Minister, bo ani Ramchandra Ghato thangkha. Mwsani bua kagri rikha pho kongtham. Jedino ang thangwi sogwio, ang jokhon te ani office ni nokhor drop siko, bolongni wa kahai, waisa bela ma kharlang kana ble. Ha? Ma khar kana ble. Je borok Tiprasa porinai, nini B.Tech khalainai, borokno scholarship ri maya. Tiprasarokno scheme swlamwi tribal welfare ni rang ri maya. Semao 200 koti taka rang phirogwi thango. Taklai 150 koti taka phiroknani bwkhwi. Omtwi ahai Tiprasano tribal welfare ni minister swlamwi tabuk Tiprasarokno thwngwi tongo, thwngjagwi tongkha chwng. Omo tai bisi kwrwi kha. Ang norokno onurodh khai sao, bubagra sao, talsa jora ridi, nirbachon simi pairigara di. Chini o tok bukur khuknai, o montri, nwng se khukjagana chwng bai. Nono se Tiprasa khuknai. Tebo chwng sanani naio, jekhane chwng thango, jekhane Tipra Motha thango, arono Tiprasarok tabuk lamsoknani bagwi. Ang norokno sakha, election ghosona wngbaimani pore kwbangma BJP ni borok chini Tipra Motha phainani bagwi line romjak. Ang norokno sakha, norok nai tongdi, line romjak. Ar abo tai bisi din kwrwi kha. Khela, khela, chwng se phunuknai norokno, bwtwi kha khela thwngnani nang. Homke domke, abono chwng kiriya. Agi ang samani tongo, bubagra bo ano mung rikha tiger hinwi. Ang agi bo sao, agi bo kiriya, tabuk bo kiriya. Norokno chwng kiriya, kono dino kiriya. Bubagra tongsak, chwng kiriya kebono. Tai takhurok bukhurok, bwskangni je ADC chongmari phai tongo, chini bisingo kwbangma kebengmung tongwi mano, chini bisingo kwbangma kheklaima tong mano, kintu chwng thansa ma tongnai. Chini ADC o chwng kwplai wngkhai 2028 o Tiprasa mukhyamantri wngnai. Tai chwng chini bubagrano no mukhyamantri nainani muchungo. Tai takhurok bukhurok, tini tani ukolok tei kok sanai tongo, chini bubagra tongkho, tini norokno kwtal message rinai, aboni bagwi ang tai kok rok liya, norok kami o thangwi jekhane tongo, arono norok thangdi, ang paina nogo kaisa kok sai kwlangnai, Chief Minister sao, ADC no 6645 koti taka rang rikha hinwi Tripura Bidhan Sabha o ang proshno rikha, bo bochoro bo department no nwng rang rikha, o question no disallow khai rikha. Tar mane tatal kok sao mukhyamantri, mithyabadi mukhyamantri bo. Kono rang riya, tabuk bo thanai budget ni 128 koti taka rang chwng maya kho. Ar durniti khai tongkha khai, nwng mukhyamantri tangwi ADC ni kebni birudde nwng tini porjonto case ri maya, tangwi nwng khai case khlaiya, obo wngkha sompurno mitha kok sawi borokno thokaima se. To sutrang takhurok bukhurok, tini mwswk twi rong situ, norokno haino hai tai waisa kha kaham, tai hamjakma yapharwi, ani kok orono paikha, jotono khulumbaikha, hambai.